Langpher MAC constituency angkang Bokolia along mini stadium pen danglok ongdung kachingthur amo kedengji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen long-e keso. Hamren Town Baptist Church along po arni alir alon pen katalon dun. Bokolia Karbi United Club along Vikas Rally kepaman. Non birta angton pen arju-ik tha. Langpher MAC constituency along Vosik niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Bokolia along mini stadium, open stage lapen auditorium hall kekim ponji aphan long-e keso abirta KAT News along birta nangle. Langpher MAC constituency Bokolia rongsopi along sika kuti 10 atangka panong ponsi mini stadium, open stage lapen auditorium hall kekim kerang ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-e som pon tanglo. Anparta ongdung kachingthur amo Langpher, Singhason lapen Phuloni constituency along kekim kerang pon tang adim kangpu pen long-e kesom pon asai sitame kedeng pon abirta longdun. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Pradip Rongpi, Amarsing Tisso, Jagat Sing Engti, Khonsing Rongpi, Tarendra Brahma lapen MAC atum Ramsing Timung, Lunsing Teron, Mongol Sing Timung, Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman barim mate MAC Horensing Bey pen chenglok pen an kethe keding atum chetongdun. তৰফৰ পৰা ৰাজ্যিক যিটো পৰিৱৰ্তন বিচাৰিছে, এই ৰাজ্যিক পৰিৱৰ্তনৰ পিছত আমি আখৰে আখৰে আমি পালন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু ইমানখিনি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিজে বৃদ্ধি পোৱা যিটো আঁচনিবিলাকত আমি ৰাজহুৱা কৰি আছোঁ। গতিকে আজি যিমানখিনি আঁচনি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যিটো আঁচনি আমি পাইছোঁ, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিবিলাক আঁচনিবিলাক দিয়া হৈছে, গোটেইখিনি আমি ৰাজহুৱা কৰিছোঁ। আমি যাতে ৰাইজে গম পায় যে আমি কি কি কৰি আছোঁ। প্ৰত্যেক সমষ্টি, অকল লাংখেল সমষ্টি নহয়, সিংহাসন সমষ্টি নহয়, আৰু আমাৰ ফুলনি সমষ্টি নহয়, আৰু লাংখেল সমষ্টি নহয়, গোটেই কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি সমষ্টি আছে, সেই আঁচনিবিলাক ঘৰত আমি ৰাজহুৱা কৰিব বিচাৰিছোঁ। যাতে আমাক ক'ব নোৱাৰে যে আঁচনি যে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা আঁচনি যিটো আহিছে, সেই টকাবিলাকক আত্মসাৎ কৰিছে। ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা যিমানখিনি আঁচনি আহিছে, সেইবিলাক আত্মসাৎ কৰিছে। সেই যাতে ৰাইজে সেইবিলাকৰ যাতে গম পায়, সেই গোটেইখিনি আঁচনি অহাটো গম পায়, সেই গোটেইখিনি আঁচনি ৰাজহুৱা হিচাপে একদমতে আমি কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ পৰা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে দল আৰু চৰকাৰ আলোচনা কৰি পেলাই অসম চৰকাৰক পঠাইছোঁ, গভৰ্ণৰলৈকে প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। এতিয়া অহাৰ পিছতে আমি এইটো উত্তৰ পাইছোঁ। কেতিয়া আহিব সেইটো আমি নাজানো। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ পৰা Pirthe angkangpi along Vosik niphai 17 arni, po arni katalon along pachetongdunsi Hamren Town Baptist Church along ta alir alon pen katalon pon pado. Man kelong meme apo cheplang tha pu athepi pensi po arni katalon ajai mek kedeng pon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Anerlo porphai 1 apor pen po atum aphan anong kepathe lapen Arnam along ahirjume kehangpi akero amei Pastor Kaula Khiangte pen mei chepahemphu ponsi Sami Christina Ronghangpi pen po arni katalon nangkok alamthe lapen po atum aphan aman kepi nangji abirta keme Arnam alam pen than pajirmi pon. Riso ejang atum pen ajok po atum aphan kachinghon angthek kadokave apo atum an aphan kelun kekan lapen nong-e kepajir pensi karcho pado pon. Man kelong nangji apo pulote aphrangsi ke man kelong meme a-ot adur kachepindeng akenangsot pusi birta keme kethan ahut Sami Christina Ronghangpi pen than pajirmi pon. Ning kamatha mate po arni katalon nangji mate archo nangji pu kachinidam abang ke lalo, pei arni katalon arni alang tame girja dunlo lapen halabang Bokolia Karbi United Club along Vosik niphai 17 arni Vikas Rally kepaman pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Bokolia Karbi United Club along Langpher, Phuloni, Singhason lapen Langhin MAC constituency chingrumpet pen Vikas Rally kepaman pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Central government, state government pen nangkele atangka kami rat aphan baidak la samel tum pachini-et nang. Hobo ki, rasta puri buka rasta hobo lage. আমি কাৰ্বি আংলং ৰাজনীতি খুলি তুলিব খুজিছোঁ যে দুখীয়া মই বঢ়াই কওঁ, আজি যিটো গৰমৰ, সেইকাৰণে গৰমৰ সভাত বেছি দিছে। Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC atum pen danglok pen an kethe keding lapen party along klembangphu bangphi atum labangso amei along chedongdunsi mei ardi pidun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mung tupon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Atur Kimi Outlet, opposite LTRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Mukak Hirbang Amei Dongmukak pen kachepatirpi pon along Jambili Literary Foundation, Diphu akerap pen Vosik niphai 17 arni kechengsi Dongmukak Karbi Hirbang Amei kepaman pon. Labangso amei along Dongmukak Karbi Lammet Amei amei Khoya Sing pensi Mukak Hirbang Amei ingpu ponlo. Lapen Karbi Lammet Amei ameiphu Suren Kramsa ta aluhi aman pen chetongdun. Amei along aluhi sarpo aman pen EM Barim Bidya Sing Rongpi chetongdun. Anparta Saret Hanse, Joy Sing Rongpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Mukak Hirbang Amei ameiphu Khoya Sing Ingti lapen chunbang Kamsing Kro atum pen kachepatirpi pon pen Hirbang Amei kepaman pon along bang 150 sose ove kima hirbang atum ta chetongdunsi Hirbang Amei mesen pen pachun ponlo pusi birta longdun. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 15 an Congress sorkar charidet anta kacheleng atovar isi natak kemesen angthek theklongle. Rong rup kachingthur pon ave. Chitim alam lapen pe ron pon chotchot anchot. Kachingthur amo kedeng pon kejun alang kepi mesen ave lapen kacheleng atovar abangke chethan jokplotlo. Kadokave ta Amtereng pen Vothatlangso kacheleng atovar kaheno thektik aputhak theklong rintilo. Labangso kacheleng atovar pini penap pen atovar kalilo. Labangso atovar kacheleng lake Amri constituency lapen Chinthong constituency kacheleng pen anparta Amsoi Guwahati sitame labangso atovar pen henlo kacheleng. Lasi lata kacheleng atovar pilo. Bonta ningduk alam pini arni anta madu asorkar atum le Karbi Anglong Autonomous Council chari sita labangso atovar selam le langphrong pusi kacheleng mate kedam kevang kesung kepho arat atum ningje rinti. Athe kacheleng atovar lake madu ta kenangsot. Keduk kelak atum ke tovar damde pupe lapen keplang kephi atum ta tovar kedamde pupe. Kadokave ta kacheleng atovar ke kenangsot. Sita Karbi Anglong along kechari pon kethe keding atum ke tovar kaheno ajo lote amek kejang chekrong rong titi bon pusi rat atum pen ningje rinti. Lasi non kedobom poriborton asorkar pen labangso atovar keselam kepatangji aphansi rat atum pen choningri pon. Kali pulote Amtereng pen Vothatlangso kachelengji aphan telongle nangkimpi thurong non puta rat atum pen ningje rinti. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, kardom.